La chèvre de Monsieur Seguin. Il était une fois, dans une jolie vallée ensoleillée, un homme bon et généreux qu'on appelait Monsieur Seguin. Il vivait dans une petite maison au toit rouge, entourée de prés verts et de collines douces. Ce qu'il aimait plus que tout au monde, c'était s'occuper des chèvres. Il leur construisait des enclos solides, leur donnait du foin frais et leur parlait comme à des amis. Pourtant, Monsieur Seguin était souvent triste, car toutes ses chèvres finissaient par s'enfuir. Un matin, en s'asseyant sur son banc de bois, il soupira. « Ah, encore une partie toute seule. Ma dernière chèvre s'est échappée, comme les autres. Elle voulait la montagne, la liberté, mais là-haut, il y a des loups. » Il leva les yeux vers les cimes bleutées au loin. « Pourquoi veulent-elles toujours partir? Je les aime, je les protège, je leur construis une belle vie ici. » Mais son cœur de fermier ne pouvait pas rester vide trop longtemps. Il décida d'acheter une autre chèvre, une petite chèvre blanche comme la neige, aux yeux vifs et pleins de malice. Le jour du marché, il la vit, toute mignonne et curieuse, tirant sur sa corde pour découvrir le monde. « Oh toi, ma jolie, tu as l'air pleine de vie. Viens avec moi, tu seras heureuse chez Monsieur Seguin. » Il la ramena doucement jusqu'à sa maison, tout fier et rempli d'espoir. « Tu t'appelleras Blanquette, dit-il joyeusement. » La petite chèvre poussa un « bé » ravi. Elle trottinait derrière lui, ses petites pattes tapant gaiement le sol. Arrivés à la ferme, Monsieur Seguin ouvrit un grand enclos en bois, entouré de fleurs et d'arbres. « Regarde, Blanquette, c'est ton nouveau chez toi. Tu as de l'herbe tendre, un abri en bois, et moi, je prendrai soin de toi tous les jours. » Blanquette fit quelques bonds de joie dans l'enclos, renifla les marguerites, puis sauta pour attraper une feuille basse. « Bé, c'est bon ici. » Monsieur Seguin rit doucement. « Je suis content que ça te plaise, mais surtout, ma petite, promets-moi une chose. » Blanquette leva ses oreilles, curieuse. « Quoi donc, Monsieur Seguin ? » « D'abord, appelle-moi Papy Seguin, ça me fera plaisir. Et puis, surtout, ne va jamais dans la montagne. Elle est belle, c'est vrai, mais elle est dangereuse, tu comprends ? » Blanquette baissa un peu la tête, troublée. « Mais pourquoi ? Elle a l'air si grande et libre. » « Oui, mais chaque chèvre que j'ai eue avant toi est partie là-haut, et aucune n'est jamais revenue. Les loups y rôdent la nuit, terribles et silencieux. » Il posa doucement sa main sur sa tête. « Je te protégerai ici, tu n'as pas besoin de partir. Tu verras, tu seras heureuse. » Blanquette hocha la tête timidement. « Je te le promets, Papy Seguin. » Le soir venu, Monsieur Seguin s'assit près de l'enclos, sa pipe à la bouche et les étoiles dans les yeux. Il regardait Blanquette dormir, toute roulée comme un nuage blanc. « Cette fois, j'y crois, » murmura-t-il avec tendresse. « Cette petite restera avec moi. » Mais dans le silence de la nuit, là-haut, dans la montagne, le vent soufflait doucement. Comme un appel, un murmure de liberté. Et Blanquette, dans son sommeil, dressa une oreille. Il faisait beau ce matin-là. Le soleil baignait l'enclos de lumière dorée et l'herbe semblait briller de rosée. Blanquette, la petite chèvre blanche, s'éveilla doucement dans sa cabane en bois. Elle s'étira longuement, puis sortit en bondissant, le cœur léger. « Bonjour le ciel, bonjour les fleurs !» s'écria-t-elle joyeusement. Monsieur Seguin arriva avec un seau d'eau fraîche et une brassée de foin parfumé. « Bonjour ma jolie Blanquette, tu as bien dormi ?» demanda-t-il en souriant.
Blanquette sauta de joie. « Oh oui, Papy Seguin, j'ai rêvé que je dansais avec des papillons dans un champ tout bleu. » « Tu as de l'imagination, ma petite, » dit Monsieur Seguin avec tendresse. Chaque jour, la vie de Blanquette était douce. Elle mangeait de l'herbe tendre, courait dans l'enclos, grimpait sur des souches et faisait la sieste sous les pommiers. Monsieur Seguin venait la voir plusieurs fois par jour, lui parlant, la caressant, lui chantonnant des comptines. « Regarde ce trèfle, il a 4 feuilles, c'est porte-bonheur !» s'exclamait-elle toute excitée. Blanquette riait, courait et se roulait dans les feuilles. Mais au fil des jours, quelque chose changea doucement dans son cœur. Un curieux sentiment se glissa dans ses pensées. Chaque fois qu'elle levait la tête, elle voyait la montagne au loin, immense, majestueuse, baignée de lumière. Un après-midi, alors qu'elle grignotait des pommes tombées, elle soupira doucement. « Papy Seguin, la montagne, elle est belle, tu ne trouves pas ?» Monsieur Seguin, qui réparait une clôture, relevait la tête aussitôt. « Oui, elle est belle, mais elle est dangereuse, Blanquette. Il y a des rochers glissants, des fossés profonds et surtout le loup. » Blanquette fronça les sourcils. « Mais je suis rapide et maligne, je pourrais courir, sauter, grimper. Là-bas, tout a l'air si grand, si libre. » Monsieur Seguin s'approcha, inquiet. Il s'agenouilla près d'elle. « Écoute-moi bien, ma douce, je comprends ton envie. Moi aussi, quand j'étais jeune, je rêvais d'horizons lointains. Mais cette montagne a emporté toutes mes chèvres, aucune n'en est revenue. Moi, je t'aime et je veux que tu restes en vie, en sécurité. » Blanquette baissa les yeux. Elle voyait bien l'inquiétude sincère dans les yeux de Papy Seguin. « Je ne veux pas te rendre triste, Papy, vraiment. J'aime ma maison ici, j'aime ton foin, ta voix, tes histoires du soir. » Monsieur Seguin sourit, ému. « Alors reste, ma petite, tu es unique. » Blanquette hocha la tête, mais en elle, un petit vent de curiosité soufflait encore. Les jours passèrent. Blanquette essayait de penser à autre chose. Elle jouait, elle riait, mais souvent, elle se tenait debout sur la souche la plus haute de l'enclos, les yeux fixés vers la montagne. Un soir, elle regarda les étoiles. Le vent soufflait doucement entre les branches. « Et si je pouvais juste voir ce qu'il y a là-haut, sentir le vent sur les rochers, manger les herbes sauvages, courir plus loin que l'horizon ?» Elle frissonna, mais elle se dit « Non, j'ai promis, je dois rester. » Elle retourna doucement dans sa cabane et ferma les yeux. Papy Seguin l'observait depuis la fenêtre, le cœur un peu lourd. Le lendemain matin, Blanquette se leva plus tôt que d'habitude. Le ciel était encore pâle et une fine brume couvrait l'herbe de l'enclos. Tout était calme, trop calme. Monsieur Seguin dormait encore. Blanquette, elle, avait le cœur qui battait un peu plus fort que les autres jours. Elle s'approcha doucement de la barrière en bois. « Juste un petit tour, rien qu'un tout petit », murmura-t-elle, partagée entre excitation et inquiétude. Elle donna un léger coup de corne. Crrr. Une latte se détacha doucement. « Je ne vais pas loin, je reviens vite, je veux juste voir », se rassura-t-elle, les yeux brillants. Et sans un bruit, elle sortit de l'enclos. Devant elle, la montagne semblait l'attendre. Les nuages dansaient autour des sommets et le vent portait les parfums de plantes sauvages, de liberté, de mystère. Blanquette fit quelques bonds dans les herbes hautes, joyeuses, les oreilles au vent. « Bé, comme c'est beau, comme c'est vaste !» cria-t-elle de joie. Elle courut sur un sentier de terre, grimpa sur des pierres chaudes, découvrit des papillons rares, des herbes nouvelles, des petites fleurs aux couleurs inconnues. Ouh, des violettes douces comme des plumes.
Et là, une rivière qui chante, s'émerveilla-t-elle en sautillant d'une patte à l'autre. Elle n'avait jamais été aussi heureuse, libre, légère comme le vent. À midi, elle se reposa sous un grand arbre et regarda le ciel. Papy Seguin doit être inquiet, mais il comprendra. Je reviendrai ce soir, juste après avoir vu le sommet. Et elle continua à grimper, plus haut, encore plus haut. Le soleil descendait lentement, les ombres s'allongeaient. Blanquette, fatiguée mais le cœur comblé, s'arrêta sur un plateau rocheux. « Quelle vue! Je vois toute la vallée, même ma petite cabane là-bas, si loin !» Mais soudain, un frisson la traversa. Le vent avait changé. Il était plus froid, plus sec. Le silence était devenu étrange, trop silencieux. Elle dressa les oreilles. Un craquement, puis un autre, des bruits dans les buissons. Blanquette recula, le cœur serré. « Qui est là ?» demanda-t-elle d'une voix tremblante. Un long grognement répondit. Le loup, un grand loup gris aux yeux luisants, au croc brillant. Il s'avança lentement, sans bruit. Blanquette sentit ses pattes trembler. « Je suis une chèvre courageuse !» murmura-t-elle pour se donner du courage. Le loup tourna autour d'elle, lentement, menaçant. « Tu es toute seule, petite chèvre, » dit-il d'une voix glaciale. « Personne ici pour te protéger. » Blanquette recula encore, les cornes levées. « Je ne me laisserai pas faire !» cria-t-elle, même si son cœur battait très fort. La nuit tombait, le ciel devenait noir, les étoiles commençaient à briller, froides et lointaines. Monsieur Seguin, pendant ce temps, était assis devant l'enclos vide. Il tenait son chapeau dans les mains, les yeux mouillés. « Non, pas encore, Blanquette, reviens » murmura-t-il tristement. La nuit s'était installée comme une couverture noire sur la montagne. Le vent soufflait fort entre les rochers et les arbres grinçaient doucement. Blanquette, seule sur le plateau, se tenait droite, ses petites pattes plantées fermement dans le sol. Le loup, lui, tournait autour d'elle, ses yeux brillants d'une lueur inquiétante. « Tu trembles, petite chèvre ?» grogna le loup en s'approchant lentement. « Tu aurais dû rester chez toi bien au chaud. Maintenant, il est trop tard. » Mais Blanquette releva la tête, ses yeux brillants de courage. « Non, je ne me laisserai pas faire. Je suis peut-être petite, mais j'ai du cœur, » cria-t-elle, la voix ferme malgré sa peur. Le loup bondit, mais Blanquette fit un saut sur le côté, rapide comme l'éclair. Elle donna un coup de corne et recula. « Pas si vite, gros loup !» Le combat commença. Toute la nuit, Blanquette sauta, courut, esquiva. Elle utilisait les rochers pour se cacher, les branches pour se protéger. Elle se battait avec toute la force de son cœur. Le loup, surpris par sa vivacité, grognait de plus en plus fort. « Tu ne tiendras pas jusqu'au matin, tu vas finir par te fatiguer » râla-t-il. Blanquette était épuisée, mais elle ne lâchait rien. « Je ne me rendrai pas, je veux vivre, je veux revoir Papy Seguin !» Les étoiles brillaient au-dessus d'eux, silencieuses témoins de cette lutte courageuse. Le vent soufflait plus fort encore, comme pour encourager Blanquette. Mais le temps passait et les forces de la petite chèvre diminuaient. Ses bonds étaient moins hauts, ses souffles plus courts. Le loup, lui, attendait. Il savait qu'elle finirait par tomber. Blanquette tituba. « Je suis fatiguée, mais je dois tenir encore un peu, juste un peu, » pensa-t-elle en vacillant.
Au loin, le ciel commença à s'éclaircir. Une lueur douce apparut à l'horizon. L'aube arrivait. Et soudain, un bruit de cloche retentit dans la vallée. Ding ding, ding ding. C'était Monsieur Seguin qui, très tôt le matin, était monté dans la montagne avec une lanterne, appelant « Blanquette, Blanquette, où es-tu? Reviens, ma petite, je t'en prie !» Le loup grogna, surpris par la lumière qui approchait. « Quoi? Encore lui ?» s'exclama-t-il agacé. Profitant de l'instant, Blanquette rassembla ses dernières forces et poussa un grand cri plein d'espoir. « Papy Seguin, je suis là !» Monsieur Seguin accourut, sa lanterne éclairant les rochers. « Blanquette, ma petite !» Il se plaça entre elle et le loup, tenant un bâton de berger. « Va-t'en, sale bête !» cria-t-il d'une voix forte. Le loup grogna encore une fois, puis disparut dans les ombres du matin. Blanquette s'effondra dans les bras de son maître, tremblante mais vivante. « Je suis désolée, papy, j'ai voulu voir le monde, mais j'ai eu si peur. » Monsieur Seguin serra sa chèvre contre lui, les larmes aux yeux. « Tu es là, c'est tout ce qui compte, Blanquette. Tu es là et tu es vivante. » Ils redescendirent ensemble, lentement, vers la maison. Morale de l'histoire, la liberté est belle, mais elle ne doit pas faire oublier ceux qui nous aiment et nous protègent. Blanquette a compris qu'on peut être libre tout en restant en sécurité auprès de ceux qui nous aiment.